piren pacciren. So gongo yonti yo fenande telline, yo muñal ardine, yo aadi selline, yo nundal feññine, yo gandal yaltine, yo ngamelo ummine. Piren pacciren. So gumɗo wumi wumti, nafoore yiide o andi, so hakkille metti mawnikinare yanti, gandal jomum satti. Piren pacciren. Mbo andi haalani, wawi waɗani, golle mum timmani, gandal mum nafani, yiɗede weeɓani, jiɗɗo komo ñiŋani, ganje komo tefani, mo yiɗi wallani, on ka yidde gongo hollani. Piren pacciren. So mbomri soli furɗi, to ni gojji joodi keewi, koyɗe peñi juuɗe ñaaɗi, ɓerɗe ƴamoɓe kay taƴi. Piren pacciren. Ko waɗani haalotako, gujju hoddotako, gongo daɗotako, henowo yaadotako, mayde dogotako, gando joom dalilu yeddotako, haala mum kay firtotako, huyɗo rendotako, so fecci wattintako, longere mum ɓurotako, surridde heewi miijotako, golle muɗum paamotako. Piren pacciren. Mere woppani wiige e winde, ko ɗum nawi kalbe joom galle jinde, so leñol haalama goppe hinde, kala jibinaɗo totte inde, so aadi tiiɗi yo waɗ fimde, joom golle moƴƴene yo winde. Piren pacciren. Bo janngani andata, jangowo so muñani famata, jiɗɗo jangude anata, jaɓɗo jangude anata, colɗo kay ngolata, mum ƴaali mum gasata, ngosango mum yoɗata, mumu gongo nanata, fuye he fo o tinata. Piren pacciren. Mawɗo galle mbo haalata, boni eko moƴƴi fof haɗata, ko rawanu ndu wofata, hay ullu ndu ŋurata, on galle kay fewata, sabu ɓesndu barkinta. Piren pacciren. Jambaɗo hulata, susɗo reedu dogata, mooliɗo moolata, moriɗo so mosata, ɗum ngardata, sabu tumminago nafata. Piren pacciren. Jontaɗo faydetake e goyowo, moƴƴo wonata oyowo, jabbowo ina sohli gawowo, gawowo añata berkowo, kegol colli nafani kiwowo. Piren pacciren. Wawi watti wallaka, wadde wonti wowde waɗanaka, jutni jonde jogaki jawdi. Piren pacciren.